tơlơi mơdah, mơnit anai kơmơi hmâo mă tơlơi pơhing mơthưr grăp hrơi. Rơkâo kơ ană ƀôn sang Dega kơ sem lăng, mơi abih bang bruă tơlơi mơi sem lăng tui ƀuh mĕt wa ah, ta ƀuh ră anai lŏm ta kơ tơlơi rŭng răng ta hơdip ƀơi lŏn anai yua kơƀah mơ̆ng tơlơi hơdip Yuan ñu tơjuă, Yuan ñu pơrai kơ tơjuă hăng tơlơi phiăn, laih dơ̆ng mơ̆ng tơlơi lŏn ala ană čar kơmar ta hơdip ră anai. Anŭn ră anai lĕ arăng phŏng tơlơi soh tơ ñu ƀơi anih Hội đồng Liên Hợp Quốc mă bruă, samơ̆ hiư̆m pă ñu lĕ kơ lăng, ñu mơdĕč mơdar lĕ kơ arăng lĕ, ñu lĕ arăng thiếu khách quan kơ tơlơi bruă ñu mă, laih dơ̆ng lŏn čar Việt Nam hmâo tơlơi rơngai laih kơ tơlơi geh găl tơlơi phiăn mơnuih. Yua anŭn ta ƀuh ră anai yua ƀơi ñu hmâo tơlơi găl, hmâo tơlơi dưi anŭn. Yua tơlơi Yuan lĕ ñu ƀuh pơmă, ñu thâo kơ ană ƀôn sang Dega tơlơi pă tơnao pă tŭ, ta ƀu khĭn pơdah ôh. Ta ƀu khĭn pơdah anai yơh, hmâo bằng chứng ñu tơjuă ta, ñu brơi thông tin chỉ có một chiều đôč. Pơdah ta, pơdah ñu mơdah mơ̆ ta nao đối mặt dua. Yuan nao ta nao biểu tình, kơ ñu hmư̆ phái đoàn Cộng sản Việt Nam ñu trŭn pơ anih čar Mi, laih ană ƀôn sang Dega dŏ pơ Mi dêh tơgŭ nao ur krao. Mơ̆ng anŭn ñu huĭ yơh. Pơ anai hiư̆m pă, phái đoàn mơ̆ng Mi dêh nao, mơ̆ng Việt Nam dêh nao pơ Mi dêh ƀu hmâo pô hlơi nao ur krao ôh. Pơdah ta nao ur krao, ur krao kơ arăng mơ̆n. Hiư̆m pă lĕ tơlơi anai, ñu hmâo hiệu quả mơ̆ tơlơi anai? Ñu hmâo, ƀu djơ̆ ñu hmâo, ñu hmâo, ñu sui mĕt wa. Anŭn tơdah kiăng djăl, kiăng tañ ta, ta hmư̆ tăm pơtô ñu ông Tô Lâm nao ƀôdah Phạm Minh Chính. Tiểu bang ƀơi ñu nao, nước, tơlơi Mi hă. Kah ƀơi kơ ƀơi ñu nao, tiểu bang ƀơi ñu nao. Ană ƀôn sang Dega ta hmâo 10 čô, 20 čô, 30 čô, ta prăp mĕt tăm nao ur tăm yơh. Tơlơi anŭn yơh. Laih dơ̆ng ñu nao Quốc hội Mi, ană ƀôn sang gum gôp prăk mơ̆, ta nao mŭt Quốc hội Mi mơ̆. Kơ tơlơi mơdah mơtăn, hăng tơlơi tơña dua gah đối chiếu, ñu tơjuă ană ƀôn sang mă lŏn ala anai. Anŭn dah ta ƀuh. Anŭn mơi pơhiăp tơlơi ƀu djơ̆ mơi pơhiăp kơ tơlơi ƀuah mưč ƀôdah hil kơ ayŏng adơi ôh. Mơi bơni abih bang ană ƀôn sang Dega ta. Yua dah bruă hơget hrơi tơm brơi blan ta ka ƀu ngă ôh. Tŏ mơ̆ hrơi anai mơ̆ng anai pơ anăp, brơi ta thâo pơdah mơsĕ kơ tơlơi mơi tơlơi anŭn. Yua dah ră anai Yuan ñu hŏk mă ta huĭ tơ ñu. Anŭn ih thâo laih tơlơi hơdip Yuan. Anŭn ih huĭ ñu kơtưn. Pơdah ih kơtưn ñu huĭ yơh. Yua anŭn tơlơi hơdip ră anai anŭn ta anăm huĭ ôh. Abih bang bruă. Anŭn kơ mơi kiăng mơdah brơi ană ƀôn sang Dega ta lĕ ñu yua Việt Nam báo cáo qua Liên Hợp Quốc nhân quyền thiếu khách quan ñu lĕ. Anŭn mơi brơi sem lăng tơlơi ñu lĕ anai. Và nhà nước là bảo vệ và thúc đẩy quyền con người. Việt Nam rất coi trọng cơ chế UPR của Hội đồng Nhân quyền Liên Hợp Quốc và đã thực hiện nghiêm túc các khuyến nghị ba chu kỳ trước, cũng như đã tiến hành đánh giá toàn diện cho chu kỳ hiện tại, ông Việt nói. Nhận định về các báo cáo của các cơ quan Liên Hợp Quốc và các bên liên quan về tình hình nhân quyền Việt Nam, ông nói có rất nhiều nội dung được xây dựng trên những thông tin chưa được kiểm chứng, đưa ra những nhận định. Rất nhiều điều xây dựng thông tin, laih dơ̆ng ka ƀu hmâo chưa được kiểm chứng thông tin. Ih ƀuh mơ̆? Yua hiư̆m ƀơi ñu lĕ kơ̆t thông tin arăng cập nhật, kơ̆t thông tin arăng brơi ñu lĕ arăng thiếu khách quan anai, thiếu kiểm chứng anai. Ih ƀuh. Laih dơ̆ng chưa kiểm chứng anai. Ih ƀuh. Yua anŭn hlâo čun ñu nao ƀơi Hội đồng Liên Hợp Quốc, laih dơ̆ng arăng mơdah tôm klôm laih kơ tơlơi hră mơar. Laih dơ̆ng ñu tŭ lĕ kơ arăng thiếu khách quan mơ̆, laih dơ̆ng thiếu kiểm chứng, ka ƀu hmâo kiểm chứng kơ bruă kơ ñu ngă ñu lĕ. Việt Nam hră anai xây dựng, Việt Nam rất tôn trọng. Ñu lĕ ƀuh yơh, xây dựng quyền con người. Ih ƀuh yơh. Laih dơ̆ng mơ̆ng anŭn lŏm ta kơ tơlơi Việt Nam thực thi abih laih. Pơdah thực thi abih laih yua hơget ană ƀôn sang ră anai grăp hrơi čŏk hia, ană plơi pla anai grăp hrơi lŏn ala abih, lĕ ñu sĭ kơ čar arăng. Yua anŭn ƀu ƀă. Anŭn hơdră pă ñu hmâo bằng chứng, anŭn ñu hmâo bằng chứng yua jing Yuan ñu đôč yơh pơdah kơ bruă anai. Jrai ta ka ƀu pơdah. Jrai ta pơdah kơnơ̆ng anŭn brơi pơ Mi đôč. Tui yơh. Tơdah Jrai ta nao pơdah mơ̆ ƀơi Quốc hội Mi dih anai, mặt đối mặt tăm yơh. Yuan nao Quốc hội mơ̆, ta nao Quốc hội mơ̆. Anai ñu Yuan ñu thâo pơdah ôh mơsĕ tơlơi anai. Mĕt wa. Anŭn tơlơi mơi pơhiăp ƀu djơ̆ pơkiaŏ ƀôdah tơlơi pơdah ai mĕt wa mĕt khuet wa khŏm tuôn plơi pla ta ôh. Brơi abih bang bruă hơget ta ka ƀu dưi ngă ôh. Tŏ mơ̆ hrơi anai brơi ta thâo ngă. Ta thâo pơdah anăm huĭ ôh. Yua thŭn blan ta kiăng yang hrơi kiăng tlam laih. Tơdah ta huĭ kơ djai, ră anai ta djai laih, ayŏng adơi ƀôn sang mĕt wa. Ta huĭ kơ kơnap, ră anai ta kơnap laih. Ta huĭ ta tha, ta tha laih mơ̆. Yua hơget ta huĭ ră anai? Anŭn kâo ƀuh rĭm čô phung djuai mơnuih ană ƀôn sang Dega ta, ta huĭ pơmă kơ tơlơi djai. Pơ ta huĭ kơ djai yua hơget ta pơur đĭ lĕ. Yua ta huĭ djai ta đuaĭ pơ Thái, yua ta huĭ djai ta đuaĭ pơ Mi, yua ta huĭ djai ta đuaĭ pơ Phần Lan, ƀôdah Canada. Samơ̆ bah ta huĭ kơ djai ta mơ̆ ƀu khĭn ôh dah kret yơh. Tăp năng truh laih pơ Mi ta ƀu khĭn pơdah đĭ ôh, huĭ či klĕ ngui Việt Nam. Huĭ arăng ƀu ngă pơkra. Tăp năng met wa khua mơduôn iâu ur krao kăn khĭn nao lĕ mơ̆. Hiư̆m pă ñu lĕ, huĭ arăng ƀuh, arăng ƀu dưi kĭ bah hră klĕ ngui. Tơlơi anŭn yơh tơlơi pơdjai kơnung djuai pơdjai ană biă pơdjai met wa khua mơduôn ih met wa. Anŭn ih kiăng klĕ ngui anŭn, ih djai yơh. Pơ đuaĭ mơ̆ng lŏn čar ta pô arăng tơjuă arăng kiăng pơnah kiăng mơdjai. Samơ̆ truh pơ Mi tơdang hiư̆m pă, kiăng klĕ ngui dơ̆ng. Tăp năng ôh kiăng klĕ ĕp mô̆ dơ̆ng yơh. Hiư̆m pă lĕ. Hơget tŭ yua tơ đuaĭ pơ Mi anŭn. Hơget tŭ yua Ơi Adai brơi tơtlaih laih mơ̆ng tơlơi tơnap tap. Ơi Adai ñu kiăng ñu brơi Ơi Adai pia đuaĭ ta. Pap ñu ta. Ơi Adai pia đuaĭ ta mơ̆ng anih kơnap ñu kiăng ta nao mă bruă, ƀu djơ̆ Ơi Adai kiăng ta nao pia anai ta čar Mi kiăng ta mdrŏng lĕ kiăng ta klĕ ngui ôh, met wa. Ka ƀu lĕ anai ta pơñen, lu mơnuih lĕ thâo đaŏ. Samơ̆ yua hơget lĕ. Thâo đôč, thâo mbah đôč, samơ̆ tơlơi pơmĭn ta ƀu hmâo či. Anŭn yơh đa ñu lĕ hiư̆m pă. Cộng sản Việt Nam ñu lĕ dah gih sŏng dah gih khĭn gih klĕ yơh gih ngă pơ anai. Mơi hmâo mlŭk ôh. Mơi ƀu hmâo ngă ƀơi anŭn ôh. Ană Ơi Adai Khua Yêsu Krist trŭn mơ̆n lŏn ala, pơtao Hêrôd kiăng pơdjai kơ đuaĭ mơ̆n. Samơ̆ hiư̆m pă tơ Hêrôd djai anŭn kah kơ klĕ. Anŭn yơh. Anŭn ană Ơi Adai ăt dŏ hmâo tơlơi mơneč mơ̆n, ăt dŏ đuaĭ kơdŏp mơ̆n. Đuaĭ kơdŏp kơ ñu ngă. Hăng tơlơi mơthưr, tơlơi mơdah bruă kơ ñu ngă, tơlơi mă bruă tơlơi mơyang kơ ñu. Yua anŭn ta ră anai mơsĕ ƀu hmâo phara lăm mơ̆n. Ta anai bruă ka ƀu jing yua hơget lĕ ta ƀu pơdah ôh mơ̆ng anai lĕ mơthưr, čang čê. Ta dŏ hơdip, čang čê, ta Ơi Adai pia ră kŏn mơ̆ng kiăng mă bruă lĕ. Pơ ta đa kiăng dŏ pĕt hĭ. Pơ kơ kơnuk kơna Yuan ka ƀu tlưh ôh, pơ ta kiăng klĕ ta. Ta klĕ ta djai yơh. Hmâo mơ̆n tơlơi tŭ yua kơ ta. Ih ƀuh ih hmư̆ ră tơlơi hiăp anai ƀing Yuan anai cộng sản ñu lĕ. Ñu luă gŭ mă hăng tơlơi geh gal tơlơi phiăn mơnuih. Laih dơ̆ng tŭ ư laih kơ bruă hơdră Liên Hợp Quốc, laih mơi ƀuăn krơ̆ng. Ƀu hmâo tơlơi soh ôh. Laih dơ̆ng hmâo tơlơi pơhing mơkŏn, mơi ka ƀu sem lăng klă ôh ñu lĕ. Ih ƀuh. Thông tin chưa kiểm chứng ñu lĕ. Anŭn yơh. Yua hơget ñu lĕ abih bang thông tin ka ƀu kiểm chứng, yua ƀu hmâo mặt đối mặt ôh jing. Anŭn mơi brơi sem lăng tơlơi jing lĕ anai. Thiếu khách quan. Vị Thứ trưởng viện dẫn nguyên tắc không can thiệp vào công việc nội bộ của các quốc gia và tôn trọng thể chế chính trị của nhau. Tôi kiên quyết bác Ñu lĕ lĕ Mi, ih ƀuh yơh. Ñu lĕ ƀing quốc hội mă bruă tổ chức nhân quyền. Ñu lĕ không can thiệp chuyện nội bộ của nhau. Ih ƀuh yơh. Ƀu brơi can thiệp chuyện nội bộ của nhau. Yua anŭn kơnơ̆ng tơlơi anai kơnơ̆ng Mi đôč yơh lên án, mơ̆ng trong nội bộ đôč yơh, trong lên án pơ mơnuih đại diện người dân tộc bản địa Tây Nguyên. Ta ƀu hmâo pô hlơi anai đại diện brơi ƀu anŭn ôh. Anŭn yơh. Yua kơ ta ƀu dưi anai đại diện, tam tui đại diện, tui anai kâo pô bằng chứng. Laih dơ̆ng ană ƀôn sang dŏ djai. Yua kơ ta ƀu thâo pơdah tơ anŭn. Anai ƀing nao nao ƀiă Yuan ƀu. Pơdah Jrai, Jrai ƀôn sang Dega ta mŭt hăng Yuan anŭn lĕ kơ Yuan. Pơdah hmâo kơđi hăng Yuan ñu ta nao pơhiăp hăng Yuan, pơdah hiăp hăng Mi, Mi hmâo kơđi ta. Ta nao pơhiăp hăng Yuan mĕt wa. Ta pơdơ̆ng hăng Yuan yơh. Yuan iâu một mặt ba lời anŭn kah ta thâo pơdah bruă. Yuan nao. Ta kriêp. Pơ kriêp Yuan, Yuan klĕ lĕ ta nao. Hiư̆m pă pô phat kơđi. Pô phat kơđi lĕ ñu kiăng sa čô phat kơđi lĕ hmâo tơ ñu ƀuh pô soh, ƀuh pô găl. Anŭn kah ñu mă dua ñu iâu một mặt ba lời anŭn kah ta thâo tơlah kơđi. Anai kâo ƀuh sui thun jun blan laih mĕt wa. Yua dah tơlơi hơdip anŭn ta tŏ tŏng huĭ kơ djai. Kiăng Mi pơkra pơkra đôč. Hmâo ôh, arăng hmâo hmâo pĕh ôh. Tơdah ta hmâo pơdah mơsĕ anŭn. Anŭn mơi dŏ anih ta ƀôn kơbưi mơi dŏ ngah lan kâo khăp pap abih bang mĕt wa khŏm tuan. Brơi ih sa ai sa pran sa jua lĕ thâo gum gôp hăng kông ngăn ih. Laih dơ̆ng nao mŭt amăng tơpul mă bruă. Ƀing ih khŏm hmâo hră rŏng sol ih, rŏng sol ih, laih dơ̆ng gum gôp rĭm pôl. Kâo hmư̆ lĕ kâo ƀuh amăng đăng đĭ Facebook ƀôdah YouTube. Lu pơmă yơh, tơlơi jơnum. Ƀiă ñu lĕ 100 čô mĕt wa. Yua hiư̆m pă, lăm sa čô anŭn mia prăk ta ƀu dưi ngă ôh hă. Laih lŏng prăk tổng liên hội pơpă ñu nao. Lŏng tổng liên hội, tổng liên hội Yuan sel đôč, ih ƀuh mơ̆. Tơm prăk tổng liên hội ană ƀôn sang Dega tơlơi pơyơr anai dih kâo ƀuh ñu nao abih Yuan. Ta ƀu kiăng ngă tổng liên hội mơ̆ anai, ƀuh yơh. Yua hơget lĕ. Kơ anai đaŏ yơh, hiư̆m pă tơlơi đaŏ. Tơlơi anai ƀu djơ̆ mơi puă, hil mưč kơ mĕt wa yang ƀôn sang kâo khăp pap abih bang ih. Tơlơi anai lĕ mơi pơhiăp ƀing pô hlơi dŏ pơ akŏ mă bruă pơthâo git gai anŭn. Brơi ta pơñen glaĭ ayŏng adơi ƀôn sang mĕt wa. Tăp năng tui ruă rơwe kơ ruă rơwe lu bruă anŭn tơlơi đaŏ. Ƀu hmâo soh ôh. Pô pơhiăp Ơi Adai kar kaĭ mơ̆n. Hră lĕ nao mă hră mơ̆ng Hà Nội, xuất bản mơ̆ng Hà Nội dơ̆ng pia pơ Mi dơ̆ng. Yua pă. Pơ mơ̆ng Mi tơlơi đaŏ anŭn hiư̆m pă lĕ mă hră mơ̆ng Việt Nam dơ̆ng. Mơ̆ ih mă hră mơ̆ng Việt Nam tŏng lĕ hội mơ̆ng Việt Nam yơh. Anŭn yơh. Anŭn mĕt wa khua mơdôn ƀôn sang khăp ƀing rơkâo khăp pap abih bang ih. Tơdah mơi ruă rơwe ka ƀu djơ̆ ôh, rơkâo ih bình luận tơgŭ. Laih dơ̆ng tơdah djơ̆ laih rơkâo ih pơkah kha brơi lu mơnuih thâo. Laih tơdah tơña trực tiếp mơ̆ng mơnit mông hiăp mơi ruă rơwe. Kơ tơlơi tổng liên hội anai. Laih dơ̆ng tơlơi pơhiăp Ơi Adai. Pô pơhiăp Ơi Adai hmâo soh ôh, hiư̆m pă ta kiăng tổng liên hội anai. Tổng liên hội ta pô, pô pơhiăp Ơi Adai ta pô, ñu hmâo ƀiă, hĭ ƀiă ñu anŭn. Kơđuh ană ƀôn sang. Pô ta hmâo laih sang jơnum. Ơi khua ta hmâo blơi laih, ta dŏ jơnum laih ră anai. Sang kơ pô ană čư̆ anŭn lĕ. Hmâo laih. Yua kơ ta ƀu pia ôh xuất bản hră mơ̆ng anŭn. Nao mă hră mơ̆ng Hà Nội anŭn. Anŭn yơh tổng liên hội mơ̆ng Hà Nội anŭn. Tơdah ta lĕ ƀu djơ̆ Yuan ñu Yuan anŭn. Anŭn yơh. Pô mơ̆ng Hà Nội, hră mơ̆ng Hà Nội xuất bản pia pơ anŭn. Pô laih dơ̆ng. Pô ta dŏ mơ̆ng Mi, yua kơ ta ƀu mŭt ôh tổng liên hội Mi lĕ, nao mŭt kơ Yuan yơh rŏh ta nao, nao mŭt hăng rŏh Yuan dơ̆ng mơ̆n. Hiư̆m pă ta mĕt tơlơi anai. Anai dong ƀôn sang ah, bơni abih bang hlŏm čih mông, bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi. Ƀu djơ̆ mơi puă hil nĕč ƀuah abih bang mĕt wa khua mơdôn ƀing dŏ anăp ôh. Ră anai ñu hmâo ta ngă, hmâo ta ka ƀu dưi ngă ôh. Anŭn tơlơi anai ta pơmĭn glaĭ tơm mơi tơlơi anai.